Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kurrati a'yunina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir dalam kesempatan acara malam hari ini. Ampun maaf, ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian berataan yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Hadirin hadirat, pecinta baginda Rasulullah, pecinta para wali-wali Allah, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nyaringi mic-nya. Gamat nah. Son mana son? Nyaringi. Huruf gerak. Alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkumpul di dalam masjid yang mulia ini untuk bersama-sama mengundang dan mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala melewati kita membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah hidup walinya Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana disebutkan di dalam athar, inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, disitulah Allah Ta'ala menurunkan beberapa macam rahmatnya. Nah, mudah-mudahan berkat kita malam hari ini mengenang akan Syekh Abdul Qadir Jailani, kita mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin rahimakumullah. Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau dilahirkan tepat pada 1 Ramadan 470 Hijriah di sebuah kampung yang bernama Jailan, yang terletak di luar daripada kota Tabaristan. Kampung Jailan ini kalau wayah ini termasuk di negara Iran. Ulun sempat bingung, kampung Jailan ini andakannya di mana? Bingung sawat. Tabaristan jar. Tabaristan ini bingung juga, ngaran bahari rupanya. Ngaran wayah ini di peta Tabaristan kadada lagi. Jadi ngarannya kadada bingung daerah mana Syekh Abdul Qadir Jailani ini lahir. Akhirnya kan kita bingung, betakonlah lawan makhluk yang paling alim zaman sekarang. Namanya Syekh Google. Ini makhluk paling alim nih ini, alamahnya. Alim tak tahu terus toh, takonin apa aja tahu terus Google toh. Ulun takoni Google, Tabaristan tuh di mana? Jawaban Google, Tabaristan itu di sebelah selatan Laut Kaspia. Sekarang letaknya masuk di negara Iran. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani lahir di negara Iran. Nah, di situ kelahiran Sidin. Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau memiliki sifat, memiliki kepribadian. Pertama disebutkan beliau adalah orang yang paling takut kepada Allah. Takutan lawan Allah itu gawiannya makin mendekat lawan Sidin. Berbeda dengan takutan lawan makhluk. Amun takutan lawan makhluk kita pasti berjauh. Misal kita takutan lawan tadung, pasti kita menjauhi itu tadung. Berbeda kita takutan lawan Allah, pasti kita memaraki Allah. Itu perbedaan antara takutan dengan Khalik lawan takutan dengan makhluk.
Takutan lawan Khalik makin berparak kita. Takutan lawan makhluk pasti makin berjauh. Itu rumusnya sudah nangka itu. Syekh Abdul Qadir Jailani orang yang paling takutan lawan Allah, paling takutan melanggar hukum Allah, paling takutan menggawi dosa-dosa yang sifatnya bisa mengundang kemurkaan Allah. Ini paling takutan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ada kayak kita kan kada. Kita ini rancak menentang Allah. Dosa ini kayaknya dianggap biasa-biasa aja kayak itu nah. Biasa aja ngawin nang kayak itu hak aja. Apa dianggap biasa yo kayak apa yo? Itulah kita nih. Takutannya kita nih surut. Takutan kita nih bebaya sangkut. Berbeda dengan kelas-kelasnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Beda dengan wali-wali yang lain. Paling takutan urusan berbuat dosa. Bahkan terkala kita menggawi dosa ini, Allah Ta'ala kadang-kadang bisa langsung menurunkan murkanya. Ya kecuali Allah Ta'ala masih berbelas kasihan lawan kita. Contohnya bisa azab itu ditunda, bisa siksaan itu kada jadi Allah turunkan karena ada beberapa faktor. Misalnya yang disebut dalam Al-Quran, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim. Allah kada pacang ma'adzab kepada suatu kaum selama engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada di dalam mereka, ada pada kelompok mereka. Ketika Nabi Muhammad ada di situ, maka kampung itu tadi, masyarakat itu tadi kada pacang dapat azab dari Allah karena berkat Nabi Muhammad. Nabi Muhammadnya sudah kada ada di alam dunia, sudah berpindah ke alam lain beliau. Dohirnya maksudnya lah, kalau batiniahnya itu lain urusan. Dohiriyahnya Nabi kita sudah kadada di alam dunia. Maka sebagian ulama kita mengatakan para habaib adalah gantiannya. Selama di benua itu ada Habib, di benua itu ada Syarifah, maka benua itu pacang aman. Sebagaimana Imam Haddad mengatakan ahlu baitil mustafat tuhuri hum amanul ardi faddakiri. Mereka ahlu baitin Nabi adalah pengaman di muka bumi. Ketika para habaib ada, bumi ini aman. Ketika para syarifah ada, bumi insya Allah aman. Itu berkah daripada para habaib. Apabila bubuhan sidin ini ada, Allah kada pacang ma'adab. Atau cara yang lain bisa menunda adab. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah kada pacang ma'adab selama masyarakat di situ masih ada yang minta ampun. Nang maksiat banyak, tapi nang minta ampun banyak juga. Jadi 50-50. Itu nah, nang maksiatnya separuh, nang mendoakannya separuh. Ini kira-kira bala kada jadi turun, Bang. Banyak orang jeblay pian. Di 20 meter ada orang jeblay, 20 meter ada orang jeblay. Maka lampunya ini korup berataan. Ngarannya gini warung remeng-remeng. Lampu nang kilip itu. Biasa kan kita lalu hari malam deh. Alhamdulillah kada tersinggah, Bang. Lalu aja kayak itu nah. Lalu lewat kayak ini. Ya Allah, kampung sini kasihannya banyaknya jablaynya. Banyak maksiat. Tapi mun di kampung tuh banyak aja nambah istighfar, insyaallah ini nang meredam amarahnya Allah Ta'ala. Makanya pian berterima kasihlah lawan orang bermajelisan, berterima kasihlah lawan orang nang baca maulid, berterima kasihlah lawan orang nang beburdahan, beristighfaran, baca ratib. Berkat mereka bala kada jadi turun. Andaikan mereka kadada, wah selesai sudah. Kemaksiatan terlalu banyak pian. Nah syukur kita terima kasihlah, jangan disariki orang pemulitan. Ini orang pemulutan udah nyarike. Umbai ya dengar orang bunyi pemulutan, muyak aja. Hanyaram dengar muyak, talingan apa habaran ngene. Hanya dengar orang mulutan muyak, pakisahnya. Putarakan lagu dangdut kada muyak sidin. Putarakan maulid mau. Nah ini talingan ini masalah nih, perlu diruqyah talinganya nih. Ya Allah. Ada lagi cara supaya kita bisa meredam amarahnya Allah. Pakai apa? Sedekah secara sembunyi-sembunyi. Itu kan Nabi pernah menyebutkan di dalam potongan hadis beliau, was sadaqatu makhfiyan tudfi'u ghadabar rabb.
Sodakoh yang dilakukan secara makhfi, tersembunyi, ini meredam amarahnya Allah. Allah hendak sarik jadi berkat ada nang bersodakoh sembunyi-sembunyi. Itu untung benar pian mun di kampung ni ada nang ketujuh sedekah sembunyi-sembunyi. Ini nang meredam amarahnya Allah Ta'ala. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, jadi Syekh Abdul Qadir Jailani memiliki kepribadian sangat takut kepada Allah, sehingga membuat air mata beliau mudah menetes. Ketika orang ditakutan lawan Allah, maka banyu matanya mudah keluar. Sampai kita pernah diucapi oleh seorang guru, kalau kita kada bisa menangis, berarti kita termasuk manusia paling jahat. Belajarlah menangis, sekalipun uulahan. Menangisnya di anda parakakan bawang habang, keluar banyu mata, tidak apa-apa, belajar. Mahir hidup disuah nangis. Manusia kada panangisan tuh kada baik juga pian. Kayak apa kisah sadihnya tatap sidin kada nangis. Nan ada mun kaya ulun ni tarawan bang sedikit. Aja kawan nang salah sedikit lu berebeken banyu mata. Ini bang udah ndak lagi. Kayak ini bang sudah. Ya lo apalagi nang berhadapan non anak yatim, melihat anak yatim kasihan. Kasihan melihat inya kada baabah lagi kan kasihan. Seorang nyaman kayak itu. Bukan melihat umahnya kada belaki, tapi melihat anaknya kada baabah kayak itu. Itu lain pelihatan ngarannya. Air matanya Syekh Abdul Qadir Jailani mudah menetes. Dan beliau diberikan Allah keistimewaan, disebutkan bahwa keringatnya beliau mengeluarkan bau harum. Sebagaimana datuknya Nabi kita Muhammad SAW. Paluhnya Syekh Abdul Qadir Jailani bau harum. Banding lan paluh kita. Paluh kita rata-rata bau tarap masak. Paluhnya Syekh Abdul Qadir Jailani bau harum, luar biasa bau harum. Sebagaimana Nabi kita Muhammad SAW. Pernah diceritakan dalam riwayat, Rasulullah itu biasa melakukan kailulah, guring menjelang duhur. Itu kan panas, di Arab itu panas. Ketika Rasulullah guring itu kerancakan di rumah Ummu Sulaim. Guringnya Rasulullah di situ, Ummu Sulaim melihat, maka ketika Nabi guring paluh nih titikan, titik paluh ditanai oleh Ummu Sulaim pakai wadah. Lalu dijadikan oleh Ummu Sulaim sekeluargaan keringat atau paluhnya Nabi kita Muhammad dijadikan sebagai minyak wangi, jadi minyak harum. Jadi buan sidin minyak harum kada nukar paluh Rasulullah nan ditanai. Paluh Rasulullah bau harum, dan bau harumnya kada ada orang berjualan di muka bumi ini. Ada ciri khas tersendiri bau harum yang keluar daripada tubuh dan Nabi Muhammad SAW. Bujur-bujur harum Rasulullah lah. Titikan paluh Nabi ini diulah minyak harum, kan unik. Kita tohoknya berpaluh ya kada harum-harum juga. Apalagi mbah main ton, mbah main bal tuh, oh paluh ada kisah carurukan kayak mandi, tapi paluh bebau nang benges gitu. Ini nang alehnya kada kau dipakai-pakai pian. Ada Rasulullah paluh sidin nang kayak bau minyak harum. Ini Syekh Abdul Qadir Jailani, bila sidin tapaluh mengeluarkan paluh nang keluarnya bau harum. Masya Allah, luar biasa sidin lah. Bahkan beliau memiliki keistimewaan, pakaiannya beliau kada pernah dihinggapi oleh lalat. Lalat kada pernah berhinggap ke awak ataupun pakaiannya Syekh Abdul Qadir Jailani. Sampai ada nambah takun, wahai Tuan Syekh, kenapa sampian nih maka kada suah dihinggapi lalat? Jawaban beliau, bagaimana mungkin lalat bisa menghinggapi aku kalau dalam hatiku sedikit pun tidak pernah memikirkan dunia. Dunia itu simbol kotoran, rigat. Nang rigat-rigat ini katujui dihinggapi oleh lalat. Lalat katuju berhinggap di tempat nang rigat. Syekh Abdul Qadir Jailani orangnya bersih, sampai pakaian sidin pun kadada lalat hendak berhinggap. Saking bersihnya hati beliau daripada dunia. Balikakan ke kita berataan banyak dunia dalam hati. Gila kita nih, gila, rata-rata gila. Gila apa? Gila dunia, pangkat, gila kedudukan, gila macam-macam.
Mun kita berbanding lawan orang gila nang bujuran, kira-kira mulia orang gila nang bujuran pada kita. Nang gila bujuran tuh bebas syariat, free syariat. Bebas inya kada sembahyang, nya kada berdosa. Nya kada puasanya kada berdosa. Loh, kita kada sembahyang ada hitungan. Kita kada puasa ada hitungannya. Cuma kita nih gila juga nih. Gila lawan dunia. Ini nang camohnya nih. Kita nih camoh banyak gila lawan dunia. Mudahan Allah Ta'ala bersihkan hati kita bertaan lah. Lali benar kita nih lawan dunia nih. Lali. Makin hari dunia makin rame biar. Makin tuha makin rame. Ya nang sudah melihat orang tuha tuh, orang tuha parak mati ya umpatan di urusan dunia. Orang tuha belijing masalah orang lijing yang kintat nginto binian umur 55 lirut de barang nah besalawar lijing besalawar nang olahraga nang anu to 4 jiwa ninjak sapida nang tuhana ayo kada kegempangan pian. Gila ngarannya, gila dunia, gila lawan dunia. Nyaman sehat je sih dan silahkan hendak berolahraga tapi tetap syariat dijaga. Kayak itu orang. Ini olahraga nomor 1, sembahyang kada. Luput lah. Lagi subuh betinjak sapida, sembahyang subuh kada. Lucu nang ini. Lari pagi jeruma irama. Boleh lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Sedangkan masjid sepi, gara-gara lari pagi masjid sepi, luput. Boleh lari pagi tapi jangan sampai melupakan sembahyang subuh. Atau pakaiannya diperhatikan, jangan sampai berpakaian nang melanggar aturan syariat. Beri supan pian hendak olahraga nang itu dalam rumah aja, dalam rumah nukarano sapidaan gitu nah di rumah nyaman nambah tinjak di rumah. Saya hendak betilanjang situ di rumah. Saya pemanangan laki-laki pian na melihat, namun di luar sana na melihat banyak mata sian. Maka lalakian ini pian bila mulai tak lihat error barang. Sudah rancak ulun jelasakan nang itu. Rumusnya mulai Nabi Adam alaihissalam sudah nang itu. Nabi Adam kulimek di surga sorangan. Sahawai juga lah. Sahawai. Guring Nabi Adam dicabut tam tulang rusuk sebelah kiwa. Baya bangun daripada guring, takajud Nabi Adam melihat ada binian di hadapan. Ketika bangun daripada guring, wara'aha melihat kepada Sayyidah Hawa, sakana ilaiha membuat tenang, nyaman perasaan Nabi Adam tatkala melihat Hawa. Wa madda yadahu laha, lalu mengulurkan tangan hendak menjapai Siti Hawa. Kada sabar nak nyepai. Nah, ini rumus lakian nya kada cukup melihat kada nyepai tak. Jadi sudah sunnatullah lalakian kakak itu toh. Lalu mau ulurkan tangan kan madda yadahu laha, mau ulurkan tangan hendak menjapai Nabi Adam japai wan Siti Hawa. Faqalatil malaikatu mah ya Adam. Jadi malaikat stop wahai Adam. Stop wahai Adam. Walima ya Nabi Adam. Kenapa maka di stop? Laqad khalaqahallahu li. Kan Allah Taala maulah Hawa ni kisan aku. Ma apa maka di stop? Nah, protes Nabi Adam. Padahi orang jurang jangan dijapai hulu. Masih ada nyepai juga nampak kisah. Aku aja Nabi Adam protes nah, mun dilarang kenapa maka dilarang. Ini kan kesanku kisahnya gini. Kenapa maka dilarang? Bujur aja malaikat, hatta tuaddiya mahroha. Ayo pian hendak japai bayar jujurannya. Pian sudah bayar jujuran, khalas silahkan japai. Wama mahruha ngaran orang hendak japai lu takun nah apa jujurannya? Tusalli ala Muhammadin salasa marrat wa fi riwayatin 20 marrah. Satu riwayat menyebut jujuran Nabi Adam bersalawat 3 kali kepada Nabi Muhammad. Satu riwayat menyebut 20 kali membaca salawat kepada Nabi Muhammad, baru Nabi Adam diperbolehkan menjapai Siti Hawa. Ini sunnatullahnya lalakian. Lalakian bila inya melihat kada cukup mun kada njapai. Makanya pian hati-hati bila keluar pada rumah, pina pakaian macam-macam, hati-hati pina diingatakannya. Nah ngintu nya nang semalam to kawa dipangop subuh esok. Nah, hati-hati pian. Lakian ini bisa kayak itunya. Nah, ini sunnatullahnya lalakian. Makanya pian-pian tuh nah jadi bibinian, awak dijaga baik-baik.
penampilan dijaga baik-baik, jangan mentang-mentang bunga saka hendak memancing keadaan. Lalakian nih, kalau dia punya mancing, nya kucing gerong tadahulu. Empian buka akan iwak bahangai nangka itu, iwak pala lain nangkapinya. Tiwas muka aja nya. Makanya disimpan kayak itu nah, barang tuh disimpan bagus-bagus kayak itu. Gesan laki pian aja betutup, keluar tuh betutup baik-baik. Nya nambah tutup tuh biasanya telarang bang. Menang bahangai itu biasanya murahan gitu. Ya tewan napa baju-baju nang di pinggir timbuk nang biasa tuh kada tapi larang harganya. Tapi sudah berkulit, dalam lemari begantung berapa nih 5 juta selembar. Ya pak, larang, iya bepatak beturang. Mau nambah hangai itu 2.000 jurang. Murahnya. Ya Allah ya Rabbi. Nah ini Syekh Abdul Qadir Jilani luar biasa sidin lah. Jadi lalat pun kada pernah berhinggap karena kebersihan hati beliau daripada dunia. Apakah kita kada boleh hidup nih mencari dunia? Boleh, hei, siapa manangat? Karena kita hidup di dunia, mustahil lepas daripada dunia. Tapi yang dimaksud itu kita kada boleh memasukkan dunia ke dalam hati. Itu nak kada boleh. Kalaunya mendapatkan dunia tujuan untuk kemaslahatan dunia dan akhirat, kada ada masalah. Allah pun menyuruh wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan engkau lupakan nasibmu di dunia. Allah juga menyuruh. Karena kita hidup di dunia, Nabi pun memberikan isyarat i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan kau hidup selamanya, beramallah tuh akhiratmu seakan esok hari kau tiada. Itulah kojar nasi daria. Itulahnya lagu bahare. Bekerjalah untuk duniamu seakan kau hidup selamanya. Ingatlah lagu nasi daria bahare. Beramallah untuk akhiratmu seakan esok hari kau tiada. Berusaha sambil berdoa, itu yang harus kau lakukan. Janganlah hanya berdiam diri mengharap rizki datang sendiri. Dari langit hujan ke bumi, jadi lagunya nasi daria bahari. Kanakan ini mana tahu. Itu lagu era 2000 sebelum 2000-an ento 90 berapa tuh tenarnya ento perdamaian kawannya bahari. Itu tuh zaman menyelam di air keruh, bercermin di air keruh, itu judulnya. Anak-anak ini tahu, anak ini tahu TikTok aja ini. Urusan TikTok nomor 1 tuh. Iya dah kanakan nih. Ya lah kanakan. Ada Rumah Irama ada tahu aja kanakan nih. Allah Akbar. Rumah Irama para datang udah kita dah. Ini ada habar-habarnya. Jar hendak datang ke rantau. Tapi kan ada show ceramah lain show empatnya nyumbang juga. Salah satu penggemar berat Rhoma Irama. Ya Allah. Boleh kita mencari dunia, kada dilarang mencari dunia. Yang penting dunia jangan dibuat ke dalam hati, dunia jangan dimasukkan ke dalam hati. Lihatlah ulama-ulama kita, para wali yang kita lihat dohir mereka ada 2. Ada wali yang hidupnya kaya raya mewah, ada wali yang hidupnya memang seadanya. Contoh wali nang hidup kaya raya, kada usah jauh-jauh, abah guru sekumpul, lengkap komplit semuanya. Kada ada kisah lagi dah, kisah kesugihan sidin tuh luar biasa sugihnya. Tapi lihat apakah beliau memasukkan kesugihan itu ke dalam batin? Jawabannya kada. Beliau kada merasa memiliki itu dunia. Inilah harusnya kita tiru, meniru kayak apa sidin kayak itu nah. Ada juga wali nang hidupnya memang miskin banget, kada hendak lalu sidin bermewah-mewah tuh kada hendak. Contohnya siapa? Allah yarham Al Habib Ali bin Ja'far Al Idrus, Batu Pahat Malaysia. Habib Ali Batu Pahat Malaysia itu hidupnya sederhana, rumahnya halus, buruk, bahkan ada yang menyebut rumah sidin hatapnya miris, bocor.
tapi yang datang ke rumahnya beliau wali-wali besar. Sayyid Muhammad Al-Maliki, Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, wali-wali yang lain datang ke situ. Pejabat-pejabatnya mulai daripada pejabat paling rendah sampai pejabat paling tinggi datang ke rumah Sidin. Sampai ditawari, "Beb, rumah pian maulah dipugar, direhab." Kada Sidin, "Aku kada hendak, biarkan rumah ini, biarkan aku diam di sini aja." Bujur kayak itu rumahnya, tapi rumahnya luar biasa barokah. Disitulah rancak baginda Nabi Muhammad SAW batampai. Rumah yang barokah luar biasa. Tahu amboyah inilah ada soh melihat lagi pangkeadaannya. Mun dulu rumahnya beliau luar biasa sederhananya. Andaikan Sidin hendak sugih kawa, tapi memang beliau dasar kada hendak. Bujur-bujur memegang prinsip zuhud. Zuhudnya masya Allah beliau. Nah, kalau kita bang, kalau kita nih rumusnya nuruti beliau mungkin kada kawa, tapi berpeganglah seperti filosofinya tukang parkir. Nanti tukang parkir tuh banyak bisi mobil, banyak bisi sabida motor, tapi bila sabida motor hilangan tunggal butingan, kureheng aja tukang parkir. Kayak itu hidup pian, diunjuki Allah Ta'ala macam-macam. Karena bila diambil Sidin, kureheng aja, nilain ampunku, ni ampun Sidin, unjukkan titipan Sidin wara satu mata ya nang itu. Dan kayak itu aja, kayak tukang parkir tadi. Pokoknya anggap ada nih angin lalu aja. Inya ada inya hilang, ya dah. Itu bang dah. Nah kita ini kadang-kadang merasa memiliki baya bini hilang bahamong setengah mati, baya laki hilang betungging menyaru di muhara lawang supaya laki bulik. Apa pian menangis hari-hari menggenang laki le, kasihan aja. Nyangaran bibinian tuh kayak itu nyangaran orang solehah tuh menggenang banget wan laki lo. Lain nang salahahnya dah mau menggenang wan laki. Menang salah atau pai tahu aja nya hendak kemana kan salahnya. Nah itu kada sayang wan laki ngarannya. Menang sayang ini perhatian banget le. Perhatian. Oh Kak Bahmo kemana tuh lak? Umbe wan laki anu betakon. Kalau perhatian pulang udah baik juga. Laki sedikit bergerak mana aja. Oh my nya laki. Itu terlalu juga nah kayak itulah. Kembali ke manakib tadi. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani kada pernah baju beliau, pakaian beliau, awak beliau dihinggapi oleh lalat. Ini satu karomat yang luar biasa. Ada kelebihan beliau. Karomatnya beliau disebutkan ada seseorang yang anaknya dirasuki oleh jin dan kada mau ampih-ampih kamana-mana mana nambai, tetap jin ini kada mau keluar daripada batang tubuhnya si bibini. Ketika itu ada nama ujari, coba pang sampian datang ke rumahnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhirnya si abahnya ini datang ke rumahnya Syekh Abdul Qadir Jailani. "Wahai Tuan Syekh, anak ulun ini nak kesurupan, jinnya kada mau hilang-hilang pada awak. Kayak apa cara mengampihinya?" Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, "Gampang. Jin nama rasuki anak ikam itu namanya Khonis. Ia berasal dari jurang Sarandip. Kalau anak ikam kerasukan, bisikakan di telinganya, Khanis dari jurang Sarandip, ikam disuruh keluar oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Cukup. Insya Allah ampih anak ikam." Nggih. Pas sudah datang ke rumah, anaknya kesurupan. Sudah kesurupan anaknya, dibisiki Sidin di telinga, Khanis dari jurang Sarandip, ikam disuruh keluar oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Langsung ampih, kada suah lagi kasurupan, kada suah lagi kerasukan, sampai bibinian itu akhir hayatnya kada pernah lagi jin marasukinya berkat karomat Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah kayak itu juga pian toh, mun ada tatamu orang kasurupan, tarik telinganya, bisiki di telinganya, jin yang dalam tubuh si orang ini tolong kamu keluar atas perintah Syekh Abdul Qadir Jailani.
Mapa kau bisa-bisa jajan. Apa lu gugup lagi situ muha. Kita nih bisa ya kayak itu pian ulun nang paling takutan nembai orang kesurupan nih laku diucap izin pas membaca ayat kursi misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum jajan kam Allahu la aku yasin hafal tahu kah ini nang aleh pian aleh bener laku ucapinya nang kayak itu toh. Nah, pernah kejadian pian pernah tuh kejadian kawan ulun seorang menambai cuma kawan ini balang kambingan bang sembahyang balang kambingan sekali menambai bibini ucapinya sama aja pada hantu bik berenai ya han nggak ada beri supan lebihan awak sambetinya hantu juga apa aja hantu hendak menambai hantu aja han bio kayak apa kayak itu makanya pian anu berat anu urusannya bila sudah berurusan lawan jin nih berat benar. Maka bisa kita menemui rajinlah jin tuh makin diruqyah makin kayak mahuhulut ada jin yang kayak itu tuh kita baca yasin ini baca Quran sampai hatam ini parah banget yang kayak ini nek modelnya tuh jinnya nih gaya mahuhulut kayak apakah kisahnya lah. Jadi ada jar kisah bahari itu ada kisah tuhuk orang ini diruqyah kada mau ampih tuhuk diruqyah kada mau ampih jinnya ini banyak di awak ba-4 ba-5 jinnya ba-4 ba-5 9 berarti lah ya 5 ikong lah jinnya tuh dalam awak ketika diruqyah dibacakan macam-macam yang lain keluaran nah seikong ini gak ada mau diam jadi dalam awak nih sekalinya napa jadi jar yang tukang ruqyah nih kawa kan ini mandiri nang kawannya ba-4 napa jar kawan ikam tuh pindah taguh benar jar ampun maaf wahai tukang ruqyah kalau kami nang ba-4 nih normal beratan tuh nang di dalam nih tuh tule lan pipicaknya orangnya jadi tukang ruqyah cucuk kailah kada hiran-hiran di ruqyah madai mun tule bangeng talinga cucuk kai juran di ruqyah kada mau tuh kisah malah bio aja bang lah ano jinnya kada mau keluar sakanya tuli orangnya tapi masuk akal juga bang orang berkisah kayak itu ulun masuk akal bagi ulun kayak itu nah soalnya jin tuh sama lawan kita kan Rasulullah ini datang bawa syariat kada hanyalan manusia jin pun dapat syariatnya Nabi manusia sembahyang 5 waktu ya jin sembahyangan juga manusia ada nang alim ada nang bungol jin kayak itu juga manusia ada nang pasian ada nang macal ada nang nakal jin kayak itu juga manusia ada nang sehat ada nang garing jin sama juga jadi mun ulun melihat rajin bubuhan tabib ma'alih jin nah mahambin jin dihambinnya diangkatnya di atas pohon dihambinnya loh di belakang nah di sahannya kayak ini ma'alih ke sana jar itu berarti jinnya tungkut salang dihambin mun jin normal suruh boga hanya mauan nih ya wan tabib tuh jinnya tuh disuruh boga nah ikam bila kada boga aku tampar buka hanya pian mun salang dihambin tuh berarti jinnya gagaringan gitu nah makanya talarang biasanya upahnya ma'alih nang garing lo nasihat tuh talarang nang garing ini bisa 500 juta saya kong angkat tangan bertiga nang garing entah 2 juta tabib dapat tahu kah ya Allah itu lawan jin lah. Nah Syekh Abdul Qadir Jilani termasuk nama yang ditakuti oleh bangsa jin. Pernah disebutkan oleh Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih, beliau menyebutkan kalau ada jin yang bandel macal kada mau keluar-keluar waktu dibacakan macam-macam bisa dibacakan kata-kata ini kata beliau. Kata-kata ini adalah dialog antara Raja Jin dengan Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Jadi tatkala itu Sayyidina Ali bertemuan ditakoni, wahai Raja Jin, kalau anak buah ikam ada berurusan lawan bangsa kami, apa kira-kira patikamannya nang ajian paling sakti gesan mau usir anak buah ikam? Ujar Raja Jin, bacakan kalimat ngene. Nah, bacaannya Bismillahirrahmanirrahim. Karakarandi soro-sorandi sabara sabartunna aqsamtu alaikum ya khaddama hadhil asma an tahbisal ba'ida la ya'tina wal qariba la ya'dina
bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam wa bihaqqi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu dialog Raja Jin dengan Sayyidina Ali. Jadi seakan-akan bila dibacakan kalimat itu nang bepandir nih rajanya jin, maka anak buahnya jin tak dengar itu langsung ranai pian. Dan ini sudah mujarrab, terbukti. Nah kalau pian kena tetamu langsung dipraktekkan itu. Pernah itu belawan lawan nyiblorong pian, nyiblorong. Wah kayak ini taruh tangannya nah. Oh, pokoknya bibini ini bamuk kan. Muntungnya kayak itu taruh loh. Ngini jer hati tadung ngene nih. Berarti nyiblorong nih nambah buat nih. Anak ngarannya nyurung tangan kayak ini sudah japai tangannya belapik bang maksudnya lah. Ngarannya bibini orangnya bunga sapulang. Dilapiki tangan lo, nah tak pingkuti tangannya langsung karakaran di soro-soron di sobar-sobar tunda baca kadang itu tadi. Talu kali jam baca rabahnya biar. Talu kali baca pamula sakali baca tuh mudah kayak melawan mudah kayak itu 3 kali deng rabah itu berarti sudah mujarrab. Untuk pengulangannya silahkan putar di video YouTube kembali di Yayasan Darul Ma'rifah dan Al Karim Media. Oh iya itu bisa kena dicek bacaannya kembali kayak apa. Itu ijazah ammah sebujurnya lah, ijazah umum. Jadi siapapun bisa mengamalkan. Jadi kada perlu mengambil ijazah khusus. Itu sudah diijazahkan beliau secara umum, siapapun boleh mengamalkan kata beliau. Itu Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Fiqih. Itu beliau menjelaskan seperti itu. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani banyak sekali memiliki karomat-karomat yang luar biasa. Pernah pula disebutkan waktu beliau pengajian, majelisnya beliau itu kan yang hadir 70 ribuan manusia. Banyak nah hadir 70 ribu. Yang jadi pertanyaan kita 70 ribu pakai mic corong kadada, pakai speaker, pakai sound system kadada, tapi nah 70 ribu dengar berataan hebat nih karomat bujur-bujur karomat. Ketika beliau majelis tiba-tiba ada burung halang terbang di atas majelis nih, kulek burung halang nih kayak pebunyi burung halang aja kulek kayak itu kan. Jorang tuha bila ada itu bisa ada hendak mati aja. Mau hendak mati itu nyatai ada taruh nah hendak mati ya Pak. Muyak kalau mengganggu jamaah nih burung halang nih kulek muyak. Syekh Abdul Qadir Jailani melihat ke atas, burungnya langsung gugur, paget kepalanya. Ranai pengajian terus berjalan. Selesai pengajian, sampukakan sidin kepalanya. Sampukakan sidin, pusut sidin, bismillah. Terbang bahasa burung halang. Nang kada apa-apa nama mati burung halang. Sidin kau menghidupkan bahasa. Ayo nang hudah mati kau hidup bahasa. Ayo nyamannya kayak sidin nih lah. Nyaman kayak ini biar. Ada loh yang lain karomatnya sidin makan hayam. Sudah tak tinggal tulang hayam tuh. Tiba-tiba bangun akan sidin, kumpulakan sidin tulang hayamnya. Bangun je sidin. Nah hayam bedaging bebulu basa, bekungkuak pulang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jailani waliyullah. Mana yo udah jadi tulang hidup basa. Nibuhan lamongan nyaman kayaknya bisi ilmu nang kene. Bila tuntong orang makanan jadi tulang pilih jadi hayam pulang. Ada lapah bemudal bian. Jake anaknya gen jake. Angan-angan leh kada ada guna juga angan-angan nih. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani luar biasa orangnya lah, Masya Allah. Beliau mendapatkan makom Sultanul Aulia, rajanya para wali. Kada ada wali-wali di zaman beliau yang melebihi pangkatnya daripada beliau. Bahkan beliau mengatakan ana narullahil muqadah. Aku ini adalah apinya Allah yang telah dinyalakan. Siapapun nang wani kada beadab lawan aku, ku cabut kewaliannya. Saking tingginya pangkatnya. Oh, kita kada bingung sultan, presiden. Presiden itu tasarah inya. Kabinet dirumbak, rumbak pulang. Ini presiden pun gawian.
bensin ditiadakan, hilang bensin. Nah ada pertalit aja lagi pertama. Gawian presiden tuh pian. Mun kada presiden mana kawa? Ini keputusan presiden. Hari libur dipindah. Misalnya tanggal habangnya 12 Rabiul Awal pindah ke 13 Rabiul Awal, kawanya pindahnya presiden. Itu orang jadi presiden. Nah sama Syekh Abdul Qadir Jailani, presidennya para wali, luar biasa benar presiden. Luar biasa. Sampai wali-wali nang wani macam-macam kada beadab lawan sidin, tok dicabut. Jadi orang gila langsung pian. Orang wali itu kan pasti alim, mau dicabut kewaliannya hilang kealimannya, kewaliannya semuaan, bisa jadi orang gila langsung. Kada beadab dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Banyak karomat-karomatnya beliau yang luar biasa, yang sampai membuat otak kita nih kada kawa mencerna pian. Di antaranya beliau bisa mendatangi orang yang tidak sezaman dengan beliau. Beliau tuh meninggalnya 561 Hijriah. Tapi sidin kawa mendatangi Syekh Samman Al-Madani. Syekh Samman lahirnya 1132. Syekh Abdul Qadir Jailani wafatnya 561. 500-an tahun jaraknya, lebih 500-an tahun kawa manamui Syekh Samman Al-Madani. Ya kita kada bingung. Kita kada bingung karena rumusnya orang wali innamatun qaluna min darin ila dar. Orang wali ya hanya pindah dari satu negeri ke negeri yang lain. Kada bingung kita, tapi ya orang-orang subalah yang bingung. Bingung inya, masa orang mati kawan datangin hidup. Bingung tanya toh. Kan kayak itu dalam manaqib Syekh Samman disebutkan. Waktu Syekh Samman Al-Madani lahir, tiba-tiba datang seorang laki-laki masuk ke kamar. Masuk ke kamar, takajud umanya Syekh Samman. Sampai batakun, siapa pian? Maka beliau menjawab, ana Abdul Qadir Al-Jailani ji'tu li ziyarati ibniki hadha majma'il asrari wal ma'ani. Aku ni Syekh Abdul Qadir Jailani, aku datang mengilangi anak ikam. Anak ikam yang sudah memiliki sir dari Allah, ini nak aku ilangi. Sampai beelangnya beliau, wa adkhala sababatahu fi fihi, memasukkan jari telunjuknya ke dalam mulutnya Syekh Samman, wa hannakahu, dan mentahnik Syekh Samman Al-Madani. Bayangkan pian, orangnya sudah 561 Hijriah meninggal, tapi tahun 1132 datang menuntui Syekh Samman. Ini kan karomat yang aneh dicerna oleh akal kita. Sulit dicerna pakai akal, ya makanya karomat tuh jangan pakai akal nerima. Karomat tuh pakai iman, bukan pakai akal. Kalau pakai akalnya mau masuk kah? Kita membaca karomat-karomatnya Habib Soleh Tanggul misalnya. Kan aneh-aneh karomatnya Habib Soleh ini. Banyak karomat Habib Soleh Tanggul yang aneh-aneh. Contohnya waktu datang orang nang kada Islam minta penglaris dagang, nang diberi sidin apa? Surat kabar. Surat kabar cari kakan sidin. Nang datang tuh nggak ada salah Cina lah. Nang datang hanya aja Cina. Orang datang ke sini minta penglaris dagang hanya. Minta penglaris dagang. Nah, datang Cina ngarannya orang nih kada beragama Islam, cari kakan sidin surat kabar, letakkan aja sidin di dalam wadah uang, langsung diandak Cina ke dalam wadah duit. Umay Cina berdagang becawis nambah tukar. Ngerti lah becawis? Becawis tuh besambur. Kenapa bahasa kita nih? Kada kesimbahan lagi nah. Besambur nusia becawis orang bertukar. Hanya aja Cina, saya bingung jimat apa yang dibelikan Habib sama saya. Dibuka oleh Cina, waras surat kabar, rabitan surat kabar, han jadi jimat dagang. Coba pian turute, rabit surat kabar buat di celengan dagang, mau lah becawe orang betul tukar. Lain tangannya menjapai, tangan siapa? Lo lainnya mau sama bang. Kan aneh ngarannya surat kabar tapi kawa jadi celengan apa namanya, jadi penglaris dagang na luar biasa. Itu karomat aneh katanya. Itu diterimanya pakai iman, bukan pakai akal. Pernah Habib Soleh Tanggul itu didatangi oleh bibinian dari Eropa, dari negara Swiss. Ini aneh juga nih, karomat ini aneh. Kisahnya tujar bibinian dari Swiss ini
bisi calon laki esok pacang nikah nah di gereja, pacang nikah di gereja, sekalinya hari ini lakiannya ketahuan selingkuh, bahkan mengatakan aku tidak mau lagi sama kamu, bosan aku melihat wajahmu. Ujar lakiannya, nangis biniannya ngaran ngintu je harapan kada hendak lagi wan lalaki lain mau kada ngintu kada hendak. Dah banyak kayak lalaki kumbang tidak seekor bunga tidak setangkai kan kayak itu, banyak aja toh kegantiannya, patah tumbuh hilang berganti. Wah ayo kenapa lagi sambungannya tak hilang satu tumbuh seribu kayak itu lah. Akhirnya si bibin ini galau seharian, camuh pikirannya. Lalu bibin ini guring hari malam, sekalinya didatangi Habib Soleh. Habib Soleh Tanggul datang, amun ikam hendak calon laki ikam tabulik ke ikam pulang, datangi aku ke Indonesia, alamatku ada di Tanggul, Provinsi Jawa Timur, Indonesia. Lengkap alamatnya diberi dalam mimpi. Singkat cerita bibin ini terbangun daripada guring, langsung bergegas menuju bandara Swiss, terbang ke bandara Sota Soekarno Hatta. Langsung terbang sampai di bandara bahasa inya bang, betakon nang usine gitu kan, betakon lawan buhan petugas bandara. Kita kan bisa tahu usine bisa ya bahasa Inggris saya ikit lah kayak itu, cuman ya kada kayak orang juga toh. Mun ditakoni my name is what's your name, bisa jawab my name is Yanur, my full name is Muhammad Yanur, kawah aja toh kayak itu. What ini camoh lah mesti ya bahasa Inggris. Where do you live? Wah, orang nakon I live in Pacific City, keluar City. Where do you live? Di mana kamu tinggal aja kayak itu kan bisa ya ulun nih saya ikit dah. Lain kayak maskor tuh bisanya I love you darling wara. Nyaman pupuyo pada haliling ya maskor. Sekali disambung, nah udah boleh. Lanji sambungannya. Ampun maskor ngento. Almarhum nambah kisah nang hankor ngento. Hankor Hamdani. Nah Ustadz Hamdani Akbar. Meninggal dah sidin. Allah. Mana kisahnya tadi yo? Bibi ini tadi tulak ke bandara. Tiba-tiba diantar petugas bandara sampai ke Tanggul. Ngarannya inya orang Swiss, pakaiannya pian you can see semuanya. Selawar handap, baju you can see. Paham lah you can see. You tuh kamu can dapat si melihat. Kamu dapat melihat. Melihat apa? Ya melihat saya. Melihat ketiak, melihat macam-macam. You can see, baju serba minim. Tulak kepada Habib Soleh. Maantri juga deh giliran tamu. Karena giliran si bibining ini, jar Habib Soleh ganti baju. Suruh berpakai pakaian yang muslimah. Murokeh pakaian muslimah. Jadi jar Habib Soleh mbah duduk, bulik ikam. Hanya duduk, suruh bulik. Mbah baduduk bulik, lakasi bulik, laki ikam sudah mahadang di Muhara Lawang. Maknya rasa kada percaya, hanya sampai suruh orang bulik. Coba pian kayak itu kayak apa? Maka jauh mulai Swiss itu, Han. Ayo ngarannya handak betamulan calon laki, percaya aja pandiran Habib nih. Mbah duduk bulik jar Habib, langsung bulik. Singkat cerita ke bandara lagi, terbang lagi ke Swiss. Ngaran kisah lela jua nan jalani makam ngarannya kisah tuh kayak itu bang biar hendak memati iwai ini kawai. Set pesawat terbang sampai ke Swiss, sekalinya bujuran lakinya sudah mahadang di muka lawang. Yang aku minta maaf telah menduakan dirimu, aku minta maaf sudah itu dan ini jar biniannya, ku maafkan tapi ingat jangan kau ulangi lagi. Cukup sekali saja. Nah, inggih yang janji sehidup semati kita. Akhirnya nikah di gereja, nikah ini. Jar lakiannya, kemana kita babulan madu?
Jarnya Indonesia. Oh kenapa ke Indonesia? Bukannya ke Hawaii kayak itu nah, ke pulau Hawaii. Tahu lah pian Hawaii. Hawaii itu sunyi. Bahasa kita Hawaii sunyi. Ada pulau Hawaii di Amerika tuh lah. Bahasa kita Hawaii ya sunyi. Kenapa jalakiannya maka ke Indonesia? Sebab Indonesia inilah, di Indonesia inilah ada orang yang bisa mempersatukan cintanya kita berdua. Oh iya kah hajinya laki. Ayo ayo Dinto. Saya terbang 2 laki bini. Singkat cerita sampai ke rumahnya Habib Soleh. Sampai di rumah Habib Soleh langsung mengatakan, Habib, pian hendak apa? Mau mobil mewah? Mau rumah mewah? Mau duit berapa aja? Sambat Bipai. Karena pian sudah menyatukan cinta kami berdua. Ini Bipai harganya mahal banget yang ini. Sambat aja apa nampian hendak? Apa jawaban Habib Soleh? Aku kadada hendak napa-napa. Nangku pinta cuma sebuting ikam 2 laki bini mengucap 2 kalimat syahadat. Hakon ka ikam? Bersediakah ikam tanpa paksaan? Siap wahai Habib, bimbing kami berdua. Akhirnya 2 laki bini masuk Islam. Itu karomat Habib Soleh. Aneh kada menurut akal? Aneh. Jauh-jauh orangnya di Swiss, dihabari Sidin lewat alam mimpi. Kan aneh nih, memadahi orang waktu di dalam mimpi. Imbahnya orangnya datang suruh Sidin bulik pulang. Kan aneh nih kelakuan. Kawala pian nurutin kayak itu. Pada awal lain makomnya pian. Orang datang langsung bulik lagi. Wah, ngahnya jurang kohnya datang suruh mau bulik lah. Sariki orang wara kita nang kayak itu. Nah, Habib Soleh tanggul lain. Nah ini karomat. Karomat nih babnya bukan pakai otak, tapi pakai hati, pakai iman. Pakai otak pian kada pacang kawa. Seumuran kada pacang kawa mencerna nang itu. Masya Allah lah. Nah nang kaya bulan ini kan termasuk nih kita sudah Jumadil Ula, Jumadil Awal. Di antara wali yang meninggal di bulan ini Syekh Ahmad Ar-Rifai. Syekh Ahmad Ar-Rifai ini kan bisi karomat luar biasa. Karomat Sidin ini luar biasa benar. Sampai waktu ziarah ke makom Nabi Muhammad, Nabi mengeluarkan tangannya dari dalam kubur menyambut Syekh Ahmad Ar-Rifai, Al-Imam Ahmad Ar-Rifai. Itu beliau mengatakan fi halatil bu'di kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wahya naibati wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kai tahdha biha syafati. Ketika di hadapan makom Nabi itu yang disambat Sidin, ribuan mata melihat. Itu diucapkan Sidin di hadapan makom Rasulullah. Fi halatil bu'di kuntu ursiluha. Dari kejauhan rohku sudah kukirim gesan pian wahai Nabi Muhammad. Ulun kan jauh diam lan pian. Cuma roh selalu ulun kirim. Awak ulun ada di Irak, tapi roh ulun anda di Madinah. Itu dulu. Sekarang wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat. Wayah ini kada lagi rohnya nan datang, awak ulun mencungkung di hadapan kubur pian. Cuma sebuting na ulun pinta wahai Rasulullah, famdud yaminaka kai tahdha biha syafati. Ulurkan tangan pian, keluarkan tangan pian supaya ulun kawa mengecup dengan bibir ulun. Itu diucapkan Sidin di hadapan kuburnya baginda Nabi. Saking tingginya makamnya beliau, maka tangan Rasulullah keluar dari dalam kubur. Set keluar, ribuan mata melihat. Itu Sidin mengucuk tangannya Nabi Muhammad SAW. Pian pakai akal, masuk akal lah. Umak aja. Maka Rasulullah tujar dalam kubur, timbul tangan keluar. Ya pai aja. Itu mun di wadah kita nyatai ya pai. Tak wadah kita nih kuburan keluar tangan. Itu 2 minggu bisa dari nawaninya lalos itu. Itu wadah kita. Ini lain, ini makomnya Nabi Muhammad SAW. Bau harum yang semerbak keluar tatkala tangan Nabi hendak keluar dari dalam kubur. Langsung dicium oleh Imam Ahmad Ar-Rifai. Barataan mata melihat itu, ribuan mata menyaksikan. Kalau pakai otak, kada masuk akal. Makanya nerimanya pakai batin. Ini bab urusan karomat. Itu makanya pakai iman, pakai hati menerimanya. Sedikit gina. Jam 11 kurang 5 menit. Ulun parak juga bulik, kali juga jauh. Mertapura sini hamba malam. Jaka bulik kakak lu, apa pikir juga. Paksa ya, ampeh tidak. Ini kata bapak. Ini malam ini alhamdulillah banyak tatamu kakawanan. Ada kakak Sidik nih, masya Allah.
Kakak Sidik bujur orangnya nek. Sidik. Ini banyak banyu irang nih bukan siapa-siapa. Banyak lah banyu irang nih. Lakian binian banyak papatuhan sini. Banyak. Binian nih bisa ada sakonang bahari takawan non ulun. Bahari. Wah ini kada takawan lagi. Ulun sudah berbini bang. Bahari. Banyu irang lah hanta jejak banyu irang. Bahari tahu dengaran benar ya banyu irang. Kemana aja bulikan mana kawan ke banyu irang aja kami aja. Kok udah tahu di banyu irang bahari di bisa layau ke banyu irang. Wah ini jejak ulun pernah mandi sini nah. Belum mulut tadi. Nih mandi di sini. Ini kan kak WC-nya nih syuting pakai kamar mandi nang lainnya kada. Yalah bujur panitia. Yalah sebuting kawas spesial gesan kamar mandi. Yang sebelahnya tuh WC warata. Nah berarti bujur itu singgah sini ulun. Belum mulut tadi singgah sini. Orang dari pinandunya bang. Udah mau kayak apa hendak pinandu baju kaos. Hanya mau pinandu ah. Ada ya bang namanya itihin minanduin itu cuma kada pinandu juga. Tuh aja sih mai itihi orang mai itihi itu ditakune orang kayak itu. Ini mai itihi warna kayak itu. Mana mau pinanduan. Coba takone pian iya kasih ano karena kayak itu nyaman. Ini mai itihi warna cang apa aja kok cangang-cangang ini. Kayak ada terhutang hawan sidit. Mencangangi wara. Iya bulan mulut tadi ulun singgah sini orang berapa kami 4 orang rasanya 4 orang kami mandian di sini nah bagiliran subuh motor bekadal bulik di Sungai Danau semalam tuh bulik di Sungai Danau singgah di Pantai Asmara guringan setumat hanya mandian di sini mandian tak kesini jauhnya di Pantai Asmara guru anu bediaman guru gin bisa ke pantai lah guru juga manusia. Jangan pian anggap kada bisa ke pantai bisa ke pantai ya Allah ya Rabbi tapi mun sudah jadi guru tuh begematan jaga muruah lah menjaga muruah jadi disebutkan dalam kitab kan diantaranya mun sudah jadi orang berpangkat jadi orang hebat apapun pangkatnya dunia kah akhirat kah itu dijaga muruah misalnya apa jangan makan di pasar. Jangan makan di pasar tapi tujuannya kalau tidak darurat amunnya darurat mau kada mau makan di pasar atau makan di warung lain makan ke warung habis warung orang dimakan itu kan dijaga nih bagian dari menjaga muruah makanya paling nyaman nih dibungkus makannya bawa balik ke rumah kecuali memang terdesak di jalan kita pelaluan kada ada lagi kesinggahan kecuali di warung nah ini lain babnya amun mau warung terus nah ini lain urusan tengah hari mau warung kamarian mau warung subuh mau warung seorang ini berpangkat dari kampung nah bisa jadi khotib dipakai orang dituhakan orang di benua mau warung terus nah ini luput nih ini ngarannya kada menjaga muruah kada menjaga sifat puji celak atau kada menjaga harga diri. Nah kembali ke manakib dikit lagi dikit gelah jam 11 kurang 5 menit tatap 5 menit juhannya tadi 5 menit juga nah 4 menit nih toh salah Syekh Abdul Qadir Jailani memiliki kebiasaan dawamul wudu mendawamkan baudu bahkan yang diceritakan itu waktu sidin awal-awal menuntut ilmu bukan diceritakan oleh khaddamnya beliau Syekh Abdul Qadir Jailani sembahyang subuh dengan wudu salat isya sembahyang subuh dengan wudu salat isya kan hebat nih berapa tahun 40 tahun subhanallah lah 40 tahun sembahyang wudu isya dibawa ke subuh berarti orang ini kada bebatalan wudu beliau ini kada bebatalan wudu luar biasa hebatnya sampai 40 tahun kayak itu kita ada kawan kayak ini batal wudu nah, itu udah ngalih kita nggawe lah batal wudu gatal digaru bila batal wudu ngalih tapi sidin 40 tahun sanggup kayak itu dawamul wudu almarhum Guru Bakri pernah berucap kalau ikam jasidin kawa mengamalkan wudu kada bebatalan 2 tahun berturut-turut
kada bebatalan, pokoknya bila batal baudu, batal baudu, batal baudu 2 tahun pasti diberikan Allah maziyah. Maziyah itu keistimewaan. Lain-lain keistimewaannya. Bila kawa mengamalkan wudu 2 tahun kada pagat, diberi Tuhan keistimewaan. Berat pian amalan yang ini apalagi hari dingin. Berat banget na wudu. Dingin harinya tak betul langsung wudu. Orangnya pian. Orangnya nang itu. Hanya ngetuk banyak uyuma aja maka dingin jar. Hanya ngetuk udah uyuma. 2 tahun pasti diberikan Tuhan maziyah. Tapi berat gawiannya. Ya kita kada kawan nang kayak itu barang sa membahanu barang. Paling kada nih tulak jauh tuh jangan batal wudu. Karena disebutkan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Musa dalam hadis qudsi, ya Musa, jar Allah Ta'ala, idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak. Wahai Musa, ya Allah Ta'ala, apabila musibah mengenai engkau, idza asabatka musibatun, apabila musibah mengenai engkau, wa anta min ghairi wudu'in, dan ikam kada berwudu, fala talumanna illa nafsak, jangan menyalahkan siapa-siapa, salahkan diri ikam seorang karena ikam kada berwudu. Di jalan rabah berkendaraan, jangan nyalahkan orang. Kenapa? Seorang kada berwudu. Sudah guru berwudu jarabah juga, laju bener lo kok. Itu jangan berdahulu nyalahkan Allah Ta'ala, salahkan diri sendiri. Fala talumanna illa nafsak, salahkanlah diri sendiri karena seorang berjalan kada berwudu. Ada dapat musibah macam-macam di jalan, itihi dulu kena menyalahkan keadaan, salahkan diri sendiri. Kenapa aku nih maka kayak ini? Aku kada berwudu pang, wajar. Itu sudah dipadahkan Allah dalam hadis qudsi kepada Nabi Musa alaihissalam. Langsung Allah berfirman kepada Nabi Musa alaihissalam. Langsung Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Musa, bila ikam kada berwudu Musa karena musibah, jangan nyalahkan siapa-siapa, salahkan diri ikam seorang. Bisa ya kita lagi mikirakan pian lah. Jadi bila di jalan toka itu kenapa di jalan pikirakan aku nih berwudu kakada kah. Nah itu penting, kita di jalan lebih isi sesangu ini penting juga. Di antaranya yang harus kita sangu tulak jauh itu Maulid Simtud Duror. Di antara kehebatan kitab maulidnya Habib Ali, guru-guru kita menyebut, siapa nang maandak di dalam kendaraannya kitab maulidnya Habib Ali, insya Allah diselamatkan daripada mara bahaya. Jadi dibawa Maulid Simtud Duror, Maulid Habsyi itu kemana-mana, bukunya dibawa, biar kada baca, membawa jadi jimat kayak itu. Itu tuh kada apa-apa kita bertawassul lawan kitabnya Habib Ali Sahibul Maulid, dibawa kemana-mana membawa itu pian. Namun orang tuha bahari bepasan kemana-mana tuh parut harus beisi, parut kada beisi ya pak, parut harus beisi jo orang tuha. Nah kemana-mana berjalan tuh paling nyaman ilmu basulisih, paling nyaman tuh di jalan tuh ilmu basulisih. Jadi orang hendak napa-napa kada tetamu ilmu tasulisih, orang sot seorang tot demo tetamu tuh gitu loh. Hayam besawong berdua nah dish hayam dish besawong, diam kita nonton setumat. Saya kongsot, saya kongtot, langsung hayam dish ya tumbur kehen langsung inya ampi bakal apa inya bisa mainakan saya kongsot saya kongtot. Kayak itu juga manusia ajar ujar aja bang, kayak itu bang manusia ajar. Bilanya seorang pakai sot, orang pakai dot tersulisih, udah mau tetamu ajar. Polisi rajia situ nah, polisinya sot awak dot, bayar seorang lalu nyampihan tersulisih lah kok. Nah karena mau pada orang rajia di situ, bayar seorang lalu ampihan itu nyaman. Cuma ilmu bersulisih ini jangan dipakai waktu antar jujuran. Nah, mau pian mau tak perukoi atau orang aruhan tak pakai ilmu bersulisih tohok mana naik aku belum aku udah nihat jurang. Kenapa tak pakai ilmu bersulisih bang? Bayi orang nyuruh gigangan liong orang, bila bayi orang bersusurong karena liong. Kenapa mau nawak tak sulisih lan orang? Nah itu jangan dipakai bersulisih, itu wawayahan aja makainya. Nah cuma penting juga tahu kayak itu nah jadi pian tahu malam ini dah ilmu bersulisih.
Jadi bilanya pian hano seikong shot seikong dot gitu mainakan terserah pian ya kayak apa caranya. Bisa mainakan mau jadi menyakada bisa dah mau bang. Ya kayak itu bang ada rumusnya. Kami jurang bila guru tolong ku jaga kena bulik coba kami nama hantam sidin to. Nah pakai sidin seikong shot seikong dot timbul bayi sidin lalu orangnya guringan. Nah bayi sidin lalu arinya hujan benaungan usianya lalu sidin. Nah bisa nah kayak itu tuh shot lawan dot ngaratnya. Orang bahari itu harat main hakikat. Nah kita wah ini ya kada harat lagi hakikatnya. Orang bahari jolon ilmu sahujung kuku keyakinan sagudang. Kita wayah ini ilmu sagudang keyakinan sahujung kuku. Tabalik. Kanya orang bahari itu bermodal la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi berataan. Mau ilmu apapun jadi ampun orang. Itu ya nang biar orang bahari itu adalah nang operasinya beranak. Adalah zaman datun ini kita ada nang operasinya lah. Ada normal berataan beranak. Bahkan ada yang beranak tuh kada ingat macul salawar ya anak lahir bakarudung tuh saking nyamannya beranak kayak itu nah saking nyamannya na beranak bujur dan pian kada na incaan gini. Ada kejadiannya nah kayak itu saking nyamannya beranak tuh orang bahari. Apa amalan orang bahari kada banyak kada bila mulai sudah harinya parak 9 bulan minta banyu lawan tutuha kampung bacaannya jaga pangharat para sangkalang sangkaleng bacaannya sangkalang sangkaleng tampurung si bulu-bulu jangan tahalang jangan tapaleng lakas nuju luang nang babulu berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hujungnya itu nana mulah kabul ayo berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aneh itu mulah kabul pian coba kita wayah ini bacakan sangkalang sangkaleng tatap bebelah parut orang. Ayo keyakinan kita lain sudah wah ini lain Allah orang bahari itu nang kada payu-payu pur simapur ya lah maunya bapupur selesai pur simapur kalau di baguyangan bila aku bapupur si adul karindangan berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah pokoknya tapaning adul bila imah melihat langsung cengkinek bila melihat inya kan unik juga nih bacaannya kayak itu aja payo binian wah ini hara-harat pupur kada payo-payo juga kan kayak apa orang bahari biar nak kau dilewani biar orang bahari itu sampai nang kataguhan tuh nah arwah kai mah amalkan bahari bila hendak turun nunti Belanda tuh kai bahari amalannya kul huwallahu ahad ujungnya pasti tahan dipukul tahan dipahat nyambung lah ada nyambung membicarakan Allah Maha Esa timbul tahan dipukul tahan dipahat kan lucu tapi orang bahari yakin berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah taguh timbak Belanda ya tak kureheng ya pak toy timbak Belanda tawakan sidin bahkan piluru tuh dicabut ya orang bahari saking nang luar biasanya orang bahari coba wayah ini pian wanela mahadang bedil Belanda Maryam Belanda dua nih Maryam Belina wane mahadang Maryam Belanda dua nih madang pian orang bahari kayak itulah luar biasa orang bahari. Nah ini Syekh Abdul Qadir Jilani tadilah sidin mendawamkan wudu kesimpulannya maka dari manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani ini bisa kita ambil paham bahwa orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala melewati mujahadah yang luar biasa. Mujahadahnya luar biasa. Makanya kita kaji apa sejarah orang wali itu kayak apa sidin tuh maka sukses. Sebelum sidin sukses tuh nah tangga-tangganya kita kaji. Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang maitihi orang ini mulai awal perjuangannya mau ini jadi orang bujur. Dituruti sidin nih jadi nang kayak ini kayak apa amalannya kayak apa gawiannya itu nanti dicari jangan melihat nang sidin suksesnya wara jangan nang titiannya bahari sidin jadi kayak itu kayak apa itu nanti kaji nah supaya kita nih kawa meniru gawian sidin. Nah Syekh Abdul Qadir Jilani jadi seperti itu melewati perjuangan yang berat wudu didawamkan beliau
takwa, sangat takut kepada Allah, mudah meneteskan air mata, sehingga Allah beri karomat-karomat yang banyak, macam-macam lah, banyak mujahadahnya beliau yang kita kadakawa mengisahkannya lagi. Inilah kira-kira yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani Allah Ta'ala hapus semua dosa-dosa kita, Allah Ta'ala berikan kita sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani Allah selamatkan kita dunia sampai akhirat, begitu pula anak cucu kita Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian ini yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf on pian barataan. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.